Hnub no kuv tus hlub tab tom mus tua nas los na, nws sab kawg li na. Tua nas tom nram Iowa los na. Xyoo no xyoo 2019 los qhib nyob rau tom Iowa. Pab tua nrad los na, cov no yog cov nas nyob nram Iowa na, tsis yog Minnesota no. Peb peb leeg os, peb peb leeg peb mus tua nas sab kawg nkaus xub no. Xub no nas qaus qaus thiab neeg coob coob thiab, pas yos deb deb thiab mas, yos deb deb thiab ces sab kawg nkaus na, peb mas mus kev khoov yuav xwb na. Puas yog? Nej yuav license kim heev pob los pheej yig na? License kim tshaj plaws na xyoo no. Xyoo no lawv nce ua 152, ces kim tshaj plaws na. Lawv mus tua lawv cov nas zoo no na. Tus no, tus no thiab tus no thiab tus no nas hoob twm sub. Zoo li no yog cas qhuav tas los yog tsis tau tseev xwb na? Tsis yog, tsis yog peb hlawv ces hlawv kom dub dub, hnub ua noj muab kuam kom thiaj daj thiab thiaj dawb thiaj zoo nkauj na. Yog koj hlawv phem ces nws hnub koj kuam ces tseem muaj plaub ces tsis zoo na. Ces cov no ces peb kuam cuag hlab xwb na. Peb nqa koj rab nyuam riam hnyiav kaw mus ces peb ib sab tes tuav lub nraub qaum khi tag npaum nkaus li mag tsoo li. Tus ko nkawd tua nkawd rho cov mus txwv plas dawb tua tawg muaj ceem, ces thiaj li thiaj raug ntsoog tas. Qhov cov kuv tua ces kuv tua cov plas daj ces kuv cov yog cov tsis ntsoog, cov zoo nkauj no na. Ces tag nrho lawv tsawg tus xwb? Tag nrho lawv 12 tug, lawv txoj cai lawv tsuas pub yog 12 tug, tua ob hnub xwb ces peb ib hnub rau tus, ib hnub rau tus ces peb tua ob hnub txwm nkaus ces peb thiaj laib ib hnub rau tus ib hnub rau tus ces thiaj txaus ces, ces hnub no Monday holiday na ces peb cia li Labor Day ces peb sawv ntxov ces peb los mus tsev xwb. Peb tu peb lub tsev tas ces peb los mus tsev xwb. Txog nrad Hmoob li Hmoob xwb pob los tsis tau muaj Hmoob tuaj thiab na? Txog nrad Hmoob yeej coob kawg thiab os. Tom hav zoov ces yeej Hmoob phom tsaus no nrov xwb thiab. Yog. Saib soj txav kuv sim, kuv sim saib soj thaij ze soj. Zoo no xwb tab xawb nyuaj kawg yog. Cov nas no qus tshaj plaws na. Tus twg tsis keej nyas nas tua tsis tau cov nas no thiab. Li no nej tseem tsis tau kuam thiab dub dub puas yog? Tus twg yuav ua no mas kuam thiaj li qab. Muab kuam cia, muab kuam cia ces lwm hnub tsis qab. Yog, yog li mas nej kuj yog khwv cog dab tsi thiab thiaj tau cov no, yog li rooj teb no na. Tsev deb deb ces ib xyoos ces pais tua ib zaug na. Ib xyoos pais tua ib zaug xwb deb rau mus nram pais li ze 4 xuab moos na. Ib xyoos tua ib zaug ces los noj kav ib zaug lawm ces yuav noj mam mus tua. Yuav dua license ces mam ho rov mus tua pem no. Lwm xyoo pem no tsis tua, pem no kuv yuav tua mos lwj kuv tsis tua nas na. Ces tua cov no noj tas ces tsum xwb. Noj tas ces tsum xwb tsis tua. Ub, nrog koj zoo siab os, koj lawm tau ob peb hnub no koj tua laib nas. Ub, lawm tau ob peb hnub no mas yeej nco nej cov niam tub kawg tab sis xav pais ua si pais xwb. Nej muaj siab tsis muaj siab mas hu foom tuaj yeej tsis kam teb ne. Tseem nyas nas ces tej thaum tsis khoom teb thiab. Koj mas yog tua mos lwj thiab tua nas heev tshaj plaws li os. Txhua txhua xyoo mas yeej yuav tsum tau noj. Kuv los pais ua exercise kom noj qab nyob zoo xwb. Yog yus tsis mus exercise ces yus ntev xyoo yus tsis muaj zog na ces yus tau mus tas li tas li kom yus thiaj muaj zog. Cov tim teb chaws Nplog es. Tus ntawm koj nas hoob twm na twb yuav luag los tus maum kawv na tus koj loj tshaj plaws. Muab ntxeev tiaj sob. Ntxeev tiaj tag nrho los. Ntxeev tiaj saib zoo cas. Cov nas hoob twm yeej loj dua na, cov nas hoob twm yog tus no thiab tus no thiab tus no na. Tus no yog nas hoob twm los? Tus loj loj, tus loj loj no yog nas hoob twm no, tus no thiab tus no, tus no nas hoob twm thiab tus no, peb tug nas hoob twm na. Nas txheeb thiab nas ncuav, cov me zoo no ces nas txheeb thiab nas ncuav. Cas yuav paub tias nas txheeb thiab nas ncuav, nas zoo ib yam nas xwb. Cov twm cov plaub daj, ko tw daj rhuv na, plaub daj na. Ko tw daj rhuv thiab plaub txawv cov nas txheeb thiab nas ncuav. Tau los ces kav tsij muab ua noj na, ua kom qab noj ntag. Tab sis kuv muab muab qa, txhob ua hauv no tsw tsw, kuv muab muab qa. Ob peb hnub no kuv twb hais lus tsis nrov lawm, kuv ib sij mob mob kuv. Ua ntawd tua lab los ces nej nyiam noj cas ces ua ntawd. Ces yuav no na, npais nej na. Cov nas no zoo nkauj kawg li na. Xa rau dab laug lawv saib npaj teb no. Muab los tso ua ke no, ua ib pawg no. Xa rau dab laug Ntxoov Pov thiab dab Xaiv Xwm lawv, dab Xaiv Xwm thiab dab Ntxoov Pov lawm. Xa rau nej saib na, thiab niam Thoj Zeb thiab yij Thoj Zeb nej, kom nej pom tias nej tus yawm yij thiab nej dab laug pais yos hav zoov los laib nas li no na. Laib nas li no, pais deb tshaj plaws kuv txhais ko taw tawm ib lub hlwv luaj nkaus tuab teg xoo no yeej tsis hnov li na, ces mam li muab nruab nplaum qhwv no na. Ces txiv ntxawm ua tus thaj maum, txiv ntxawm qhwv kuv ko taw no thiab no lub ntawd tawm. Nej yawm yij mas khwv tas zaj tas zog li lawm, tab sis tsis yog kuv.